Sì. Mi spiace, ma non riesco a capire. Ha segnato con il numero 11, Margherita! Te ga indovinà subito. Grande, Adri! Grande! Adriana! Dai che buona! Mano! Allora, ha segnato con il numero 4, Carlotta! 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 Vai, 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 vai! Rischio, però.